A big woman. So how yuh waan deal wid mi and yuh a likkle pissy tail bwoy? Mi a nuh likkle pissy tail bwoy. Yuh have piss pon yuh foot. No, sir. But why yuh winner? Let's see the winner. Lift him up, one. Lift him up. Lift him up, man. No, no, lift mi. Alright, come on, lift him. Lift him up. Yuh like waan lift up mi? Oh, yuh waan lift up so? Irina, yuh seh fi yuh side a room. Yeah. Yuh side a room this. Yuh side a room this, though. Mi know, man. Side a room, a big room here. Fi yuh inna room, man. Yuh can put it pon him mother own. That go work out. Cause yuh want yuh own privacy. Mi know, man. See, enough a dem inna di room. Yeah, yuh want to go private. Mi know yuh weh, Irina. We want private. Mi know, man. Yes, private, man. Yeah, we true. If mi ever lift yuh up, yuh nuh waan go back to yuh husband. Cause yuh go seh, "I saw him did strong, eh?" Marsha. We go seh Marsha. Him strong, eh? We got mi sister Dela. Yuh know, look at mi sister. Yuh know seh yuh go up on the live. Right pon live. No, sir. Ah, where TikTok boss put yuh pon live right so? Look at mi yard. Yuh too damn bright, yuh too bright. Di call yuh friend bright bad. Tomorrow. Haffi go tell Maureen seh how yuh bright up. Mi haffi go tell yuh mother seh how yuh get. Genius, mi soon check with her, alright? Mi a sort out something. Mi soon check with her. Much people we have pon the live? Make the live go on. 412. Oh. Share the live. Teenage and share the live. Kelly Smith, big up yuhself. Can't run from it, yuh get it, see, yuh can't run from it. Run up, run up. Run from it, yuh get it more, yeah. Yuh see, run up. Face it. Irina, a manager fi yuh house, yuh know. No, sir. Wangi, Wangi. No, a TikTok boss a run it, man. A yuh family a run it. Sima. Sima, Sima, mi. Sima. Sima what? Kelly Smith, huh? Sing Sima. Weh him seh? Kelly Sima, a yuh wife? Kelly Smith, no, sir. Patricia, mi wife. Kelly Smith, a mi friend. Lamar, turn and look fi mi too, right? Eh? Lamar? Eh, mi look pon yuh. Mi tell Lamar girlfriend seh mi nuh see him wid nobody, so mi can't tell him seh mi see him wid no girl, right? Fisherman dem a go. Hold on, hold on, hold on. Yuh see that one, your age? How much? 87. 87. So, 87. Something there, sir. Come from East and breed, yuh know. Eh? Hairy skin. Hairy skin come from East and breed. Yeah, man, everything good. What yuh do inna yuh young days? What kind of work yuh do? Eh? What kind of work yuh do inna yuh young days? Mi cut cane, mi build grass, mi do domestic, and go a town. Sell food. Eh? Sell food. Sell breadfruit, yuh know food? Jelly, everything. So, let mi do everything. So yuh can't do nothing now? What yuh can do now? Eh? What yuh can do now? What mi can do? Yeah. As a 8-year-old. Mi tek care a mi baby. Mi tek care a big woman. Yeah. Right now, a mi deh look after him. Oh. Younger than mi. Oh. So mi nuh have nothing more fi do again. Daughter-in-law, that's what yuh call mi name. Call yuh name, mi call. A yuh daughter-in-law? Then mi nuh must own mi daughter-in-law, yuh know, seh mi daughter-in-law. Alright. Then mi nuh, and mi love mi daughter-in-law. Yeah, I just meet him. Eh. Yeah. You know, yuh love her already. Yuh love him too? Hey, baby. What happen? Alright. Eh? A yuh put peas inna yuh bag weh deh pon di store? Eh. Haffi find di bag dat, yuh know. He soon come back. So yuh nuh love her too? Him seh him love yuh, yuh know. And first man seh. Yuh love her too. No, man. Anyway, like yuh nuh old, old lady, like yuh nuh old. She have on tights and, she have on tights and blouse. Yuh gonna get young. Adidas slippers. No, mi nuh old like him. No, mi a nuh mature, mature, mature like mama. But yuh bright, no, right? Yuh young. Let mi live, let mi live life. So yuh young, Rena? So yuh nah go old one day? Yeah, yuh face it one in there, all away. Oh. No, yuh a rate mi bad bout how. See, see, yuh lunch. No, yuh a rate. See, see, it's a fair lunch. See, see, it's both, it's a fair lunch. And I see, see bun that. And see, I knew yuh bun. And bun and water, man, see water deh. My Omara face. Yuh thump down with this stone, like God. That's why Omara with that. Mind him face and the big stone. Oh, yeah. Rena, yuh nah lick yuh baby face, man. Baby face. Yeah, yuh nah lick yuh baby face. Destination. Come in, boy. Your breadfruit a pick up. It a go trouble. It a go trouble the house, don't it, Nicole? Yeah. Ants, boy, boy, come on, ants. Your mother say fi cut down. Because if yuh nuh cut Ants, boy, boy. It a go mash up the concrete and then, don't it? Ants, boy, it's hot, you know. T Nation, share the live. Right, Cali ready fi dig? Ready fi dig, Cali? When yuh come fi each? Yes, Cali one. Destination one dig. Hard working boy, yeah. T Nation. I mean, good. Always work on site. And a lie, yuh know. Yes. The site in the pan and work with you. Always work. Mi nuh lazy, T Nation. Yuh nuh lazy. I mean, boy, boy. Always work. Boy, this my boy, boy call mi early and seh, "Wah gwaan, mi nah go that way again fi site." And I seh, "Yeah, man, yuh nuh call mi, man." Go tell boy, boy seh mi a call him. And mi nuh call him. Boy, boy stop call mi. "Yuh nuh gone yet? Yuh gone yet?" He seh, "No, mi nuh gone yet, boy, boy." When mi call him. 20. This year, mi 20. T Nation. This year, mi 20. Seh this year mi catch 20. Him nuh lazy. Site work him do. Hard work him do. Yard, yard. A lie, though. Yuh nuh lazy. Yuh know one thing, boy, boy, no. T Nation, nah lie. As daylight, boy, boy call mi. Every morning, boy, boy call mi. Come check mi every morning time. Go up go bathe. He come check mi inna evening. He check mi inna night before he ready fi go up. Yeah, man, him give mi credit pon him phone. If him have likkle service and him something deh, him can call mi. Yeah. Ever top up him phone, give mi likkle credit. And then something deh. No, mi never fat now. And some man love him Facebook and him TikTok and then something deh. Make sure mi ever have him service. A man work dem deh. Yeah, man. A the nation a make the first dig, yuh know. Yeah. Make the first dig. Cali. No, sir. No first dig. What kind of stock so? A Lamar make the first dig. A Lamar make the first dig. Eh? Stick the fork, Cali. Stick the fork and put the camera on the fork. Yeah. Yeah. Nation. Use it, put the camera on the fork now. Put it up and carry it down. Carry it down with the fork. Bro, see that when Nick say what do? Eh? Yeah, right around the hand, rest the camera on this one. Oh. Yeah. Carry it down now. Carry down the dig now. Why Watch the boy, boy. The nation a dig? Carry it down now. Carry down the fork now, no? Right, you can hold the fork. Carry it down now. And next year, lean the fork. So, yeah. So, na two way, man. No, it's alright. It's alright. It's alright. The nation get their first dig. That good boy, boy. You all have a fight two man. Young people. Yeah. Yo, nigga. Yeah. Yuh see, yeah. Yuh go back a work, tell nation. Yuh go back a work, sir. Yeah. She think a picture yuh take is alright. Yuh nuh can tell dem that. Mi great grand seh mi can't eat bone. Yuh nah tell dat unless yuh a go. So mi nuh have no teeth. Okay. In deh, no. Mi great grand in deh so. But him will feed mi. Oh. Yuh nah tell dat unless yuh a go. Eh? Yuh nah tell her seh yuh a go. She name Rena. Name what? Rena. Rena. Yeah. Rena. Alright, mi give yuh one name, Pop. Yeah, mi go on. Nah come remember name. Go on. No, no, give mi no more name, Marina, mi name. Mi did give yuh plenty name. Yeah, go up more, mama. Go on more, grandma. Go on more. Go up more, grandma. Go up more. Yeah. Hug her up. Yeah. Take dem picture. T Nation, take dem picture. Give dem a picture. Yeah. Click, click. Picture. Oh, Rena. Mi love yuh. Rena, just seh yuh can't love him too, Rena. Alright. Love everyone. Yeah. All this thing come here, dem seh, yuh can't, yuh want to cut down mi like this. Back a di court. Yuh ever hear sitting can go back a court? Yuh must come front. Yeah. Well, mi nah bother carry him back a di court, neither front nor side. Nah, round deh. Right. Alright then. Wah mek I work? Yeah, yeah, yeah. Yeah, come back, come see we. Yeah. No. Yeah? No. She a go back a work, Rena. Work she a go back. No, she a go work. But the journey is far. Okay. And the road is bad. We nah go come back home. So we nah go come back until one next time. Yes, yes. Alright. We come. Yeah. Alright. Dat bwoy, bwoy, last week, mind di far. Mind di far, bwoy, bwoy, bwoy. Eh? Yuh can mind di far. Weh yuh mind di look while? I mind di somewhere. Yuh mind di far. Lean up on di far and look so. Like yuh lost dat space. Far, far away. Far, far, man, deh. Destination. For some work. Pan Chatteran. Hey, pan Chattis. Chattis a line up. Man, hold yuh up, bwoy, bwoy. And him can't drive to yuh, know. But when him deh pon him motor. Chatteran, bwoy, bwoy, seh a hold him back. Yeah, look pon young bwoy muscle, yuh nuh like dem. No. Yeah. Tell mi seh yuh nuh like dem. When mi lift yuh up, yuh nuh want mi put yuh down. A technical. Yuh know, a young, young girl tight. So yuh tek set for mi, so, then a yuh mi like, not nobody else. Party full of big chat. A truth, Rita. Rita, think seh yuh old and yuh young. Think seh yuh old and yuh young. No. Then what, brother seh, age is just a number, man. Someone ask for a big tree. Yuh know, Rita? Age is just a number. Don't worry. Someone ask for a big tree. Yuh know about that yet? All right. Ask for a big tree. Someone ask for a big tree. Nah fall fi mi tree. Nah fall fi mi tree. What make? Eh? Boy, look yuh. Yuh coulda want fi fall fi mi tree. Who? Yuh with your tree nah blossom. We girl up with yuh. Your tree nah blossom. What yuh mean blossom? Hmm? What yuh mean blossom? Dem mi nah ask yuh if your tree nah blossom. Like a mango tree dat blossom. It nah blossom. No, mi nah no blossom. A no mango tree. Oh. A no fruit tree. A what kind of tree? What kind of tree? A flesh. Flesh. Like that one deh. Like that one deh. See, then like that one deh. The tree dem like. Boy, him bright. Him bright and Nicole and Lamar. Yuh bright and dem. Hey, mi nuh most bright. A high school mi go. Hmm? Eh? But I be like Castle, what is that? Sounds like Castle, what you know? Rina, mi nah tell no lie still. Mi deh married, yeah, yeah, married Saita. Yeah, mi deh married to Saita. Eh? Eh? 2K, what is that? Eh, Rina? My father, yeah, Saita go married. Mi nuh waan married. Why? Saita seh him nuh waan married. Eh. This is single same. So yuh single same way? Him nuh waan, so him nuh waan married. So yuh nuh waan married? No, not so quick. But if yuh nuh married, dat mean yuh single, yuh know. Yuh mean yuh single, galang? Ah, dat mi waan hear. Dat